hari ini begitu suram bagimu. Lagi, entah sudah yang keberapa kali, aku bahkan tak mengingatnya. Mungkin ke-10, atau malah sudah tak terhitung. Ah, sudahlah, aku bahkan tak mau ambil pusing. Ini juga bukan perkara jumlah, melainkan sesuatu yang kau sebut rasa. Maafkan aku. Cinta memang begitu rumit. Ada kalanya ia sangat manis. Ada pula ketika ia akan berubah layaknya anak panah yang begitu menghujam hati. Seperti hari ini, kau kembali memintaku untuk menjadi pendengar setia akan hal-hal yang begitu pelik, namun memberikan sepercik kemerdekaan bagiku. Sekali lagi, maafkan aku. Deru angin begitu kuat. Langit tampaknya belum bisa diam. Di halte tua, dengan kursi yang sudah mulai reot, kau menggantungkan segala keluh kesahmu yang tak ada habisnya. Untuk yang kesekian kalinya, kau mengadu tentang kasihmu. Aku juga tak ingat betul. Ketiga, keempat, ah, aku tak peduli. Toh, juga bukan itu yang penting. Karena yang kau butuhkan sekarang adalah diriku. Sungguh tak rela aku melihat dirimu seperti ini. Tiap kali ada masalah, kala itu juga kau tampak tak terurus. Seolah langit runtuh dan menimpa segala beban yang sebenarnya sudah sangat lelah menderamu. Aku tak tahu apa aku harus ikut bersimpati atau ini malah menjadi hari keberuntunganku. Tidak. Kekasihmu itu tidak kurang ajar. Aku tahu. Ia adalah pria yang baik untukmu. Tapi dengan segala keadaan yang mungkin tak akan pernah kau mengerti, ia harus pergi dengan semua ketidaktahuannya. Dan tentu saja, sedikit lebam di permukaan wajahnya. Tenanglah, sayang. Kau begitu cantik. Aduhai, sekali air matamu harus tumpah ruah pada sesuatu yang kau sebut cinta. Kau seharusnya sudah paham bahwa itu tak akan berpengaruh sama sekali. Betapa polosnya dirimu. Kemarilah, kau sepertinya butuh pengertian dan sedikit dekapan. Juga usapan pada rambutmu yang begitu indah. Sudah cukup kau menangis hari ini. Ada aku di sini yang bisa kau andalkan. Atau mungkin tidak. Ah, bahkan aku tak yakin akan hal itu. Seandainya kau tahu selama ini, tak akan pernah kau percaya pada apa yang telah terjadi. Lagi-lagi, sekali lagi, aku begitu menyukaimu. Senyumanmu, tingkah lakumu, dan semua kelemahan yang ada pada dirimu
menjadi keuntungan yang tersendiri bagiku. Kemarilah, aku ingin mengatakan sesuatu padamu. Namun berjanjilah untuk tidak lantas mengubah kepercayaanmu menjadi rasa benci yang begitu menakutkan. Ya, aku dalang di balik semua ini. Kau ingat ketika kekasih pertamamu pergi tanpa alasan? Atau kekasih keduamu yang mencampakkanmu habis-habisan? Maaf, aku tak bisa membendungnya. Terlebih ketika harus kusesali akan sesuatu yang pernah terjadi pada kekasihku persis 3 tahun silam. Mungkin sudah tak mau kau tahu, namun ini justru begitu membekas di ingatanku kala ia tak kau manusiakan saat dirinya masih berstatus baru di salah satu universitas ternama di kota ini. Saat itu, kau menjadi salah satu yang menghajarnya dengan segala kebiadabanmu hingga harus meninggalkan kehidupan, meninggalkanku. Jangan kau tanyakan tentang apa yang kurasakan saat itu. Hancur sehancur-hancurnya. Duniaku bagai hilang ketika harus kuterima kenyataan yang pahit. Perih, aku bahkan tak segan untuk menyalahkan diriku bertubi-tubi. Harusnya kau bisa kulerai atau paling tidak bisa kujaga. Namun, semua tak sesuai realita. Segalanya terjadi, dan aku tentu tak bisa merelakannya begitu saja. Harus ada ganjaran. Kau tahu, tanda biru yang membekas di sudut bibir kasihmu yang terakhir? Jangan kau salah sangka dulu, bukan aku yang membuatnya. Sungguh, itu perbuatan preman pasar yang kutemui beberapa waktu yang lalu. Dengan sedikit upah, ia begitu cerdik memainkan perannya. Bisa kuandalkan dia. Cukup. Aku tak perlu berlika-liku lagi. Satu yang harus kau tahu. Aku tak pernah berhenti sampai kapanpun. Sampai tak ada lagi yang ingin bersamamu. Hingga pada akhirnya, kau tak akan pernah pula mengenal apa itu cinta dan kebahagiaan yang sesungguhnya. Aku mencintaimu, tapi benciku mengalahkan segalanya. Dan untuk itu, maafkan aku untuk kesekian kali.